Mi ke yama un danki spesial na e team di VMBO kompleto, e alumnonan, vooral leerlingenraad, ouderraad, mi koleganan direktor ku a sostené mi. For di mi 22 aña m'a kuminsá traha, m'a kuminsá duna lès. Ke men di awor aki ku mi tin 6 kuater, ta hopi trabou m'a desplegá. Aki na VMBO semper m'a traha ku amor, ku dedikashon, m'a hasi mi esfuerso máksimo pa mi por a dediká mi mes na e koleganan i alumnonan i mi ta tin un vishon semper ku nos kalidat di enseñansa mester bai padilanti, anto ku tur hende mester keda desaroyá. Mi tin mi alumnonan na kurason, mi ta deseá pa tur alumno wòrdu tratá komo hende igual, esei semper m'a para p'e, lo mi sigui p'e. Na tur kos bon tin un fin, anto nos tur lo yega e dia di penshon un tempu. Anke m'a prepará mi mes asina bon, e momento aki pa mi ta hopi pero hopi bijzonder mes. Mi no ta tin nada dor, mi ta duna boso un kompliment p'esei. Mi no tin nada dor, mi no a sospechá nada, bo sa ke hopi bon den otro. Anto mi ta apresiá enorme awor aki, pasobra mi ta keda kana bai, m'a kuminsá kana bai bèrdat, ta verder di ku mi no a bini bini, no bende pasobra mi no a verwacht. Pero mi ta apresiá enorme. Lo mi keda ku bosnan den mi kurason henter mi bida largu. Kiko mi ta bai hasi? Mi tin hopi plan. Ke men di lo mi no na bai verveel mi mes. Bosnan mes a ripará kaba ku mi a kuminsá ku mi workshopnan. Nan ta kanando hopi bon. Mi ta hañando hopi oferta tambe. Lo mi tin ku bai sinta pensa kiko mi ta bai hasi. Un danki un bia mas di profundidat di mi kurason na bosnan tur. Anto mi tin sigur ku VMBO lo sigui bai dilanti pasobra mi ta sali ku un kurason trankil. Mi ta bai laga bosnan den bon man. Mi ta bai laga bosnan den man di juffrouw Josie, ku ta un direktor tremendo suplente huntu ku e otro un teamleidernan.